Mesdames et messieurs, bienvenue lor nou plato Kalite dan ledikasion. Ladernie fwa, nou ti terminn nou katriem emision lor records e bann kontrol de bann dokiman. Mo ti a voudre, avan ki nou abord nou sinkiem emision, an lon e an larz, revinn lor enn aspe lor sa kontrol de dokiman e kontrol de bann records. Nou ena nou invite, Chris Banchi, bienveni lor nou plato. Alor, dir nou enn tipe, ladernie fwa, ou ti bien donn nou enn lexanp, hein, bien konkre, kouma nou distinge dokiman e record. Avan ki nou abord nou sinkiem emision, ena enn zafer inportan ki nou ti a voudre aborde lorski nou koz de bann records. Zisteman, toulede nou bizin, kouma nou dir, nou bizin metrize. Me dokiman ek record, sa de la, nou bizin fer enn ti atansion. Dokiman, li vinn obsolet, nou bizin tir li sirkilasion. Ena dokiman, kan fini, nou bizin met li azour, nou bizin asire ki touletan li la kot bizin. Me record, par kont, nou bizin fer atansion. Nou bizin osi enn repertwar, nou bizin enn lalis de tou bann record ki ena dan enn lekol. E sa record la, aster, nou bizin al prezerv li. Right. Kan li fini servi, li pa vinn kouma dokiman obsolet, tir sirkilasion, sa la kouma li fini ranpli, bizin pran li al prezerve. Prezerve isi vedir gete, se ki nou bizin asire ki enn, li pa andomaze par bann ronzer, par bann, par exanp, dife, limidite, lapli, siklonn, whatever, oubien bann vol. E nou bizin osi vinn demontre ki dokiman, konbien tan nou garde. E sa, se, atansion, pou koumanse, nou bizin get lalwa avan. Ki lalwa inn dir nou? Sirtou, par exanp, tou ki apel admision, tou ki apel esanz kontraktiel ant fourniser ek klian, par exanp, lekol ek bann paran, sa, parfwa, bizin gard eternel, e parfwa, si inn pey fees, swa la li 7 an. Donk, ou bizin get enn kou lalwa ki'nn dir. Ou pwin depar, le prezervasion records, se lalwa. Deziem, aster, ou vinn dir, si ou pa trouve, ou trouve ki lalwa pa dir nanye lor la, donk, ou vinn get enn kou de par natir de company practice, de organization practice, konbien tan ou pou garde. E sa bizin demontre pou vinn dir sak dokiman, so non ki ete, so kod ki ete, kouma ou idantifie li e konbien tan ou garde. Se tou kom retention. Donk, se sa mo ti anvi. Tre inportan parski ena bann lekol kot mo panse zot bizin fer bann leaving certificate pou bann zelev. Alor, li inportan zot gard li de 1 an, 7 an ou mem odela. Zisteman. Donk, nou'nn abord sa pwin la. Mintnan, nou abord nou sinkiem emision, enn zafer extreman inportan, lor responsabilite. Dan nou lemision 4, nou koz inpe lor lotorite, bann QMR, lor lotorite, le top management, et cetera. Alor, dir nou inpe, kouma sa de la fonksione, hein, dan le sistem? Nou ankor faz planning. Nou ankor pe planifie. Dan nou PDCA. Wi, nou PDCA, Plan, Do, Check, Act, mo revini. Se bon, nou rapel bann telespektater. Dernie emision ki nou fer, nou finn koz lor ki nou bizin idantifie an term de prosesis, tou sa. Mintnan, nou fini fer tou sa la. Nou fini kone ki record nou bizin, ki bann dokiman bizin. Mintnan, nou bizin, mintnan, get enn kou responsabilite. Ena de responsabilite. Enn responsabilite ladireksion, ki diriz lekol la, lantrepriz la, lorganizasion la. E deziem responsabilite, sa komite ki pe pilot sa proze sistem de management kalite ziska sertifikasion e apre. Donk, sa de la, nou get enn ti kou dabor. Ou kone, dan tou lorganizasion, nou ena kelkepar ki apel enn konsey d'administrasion. Oubien nou apel li board parfwa. Right, bann board. Donk, dan lorganizasion la, selwi ki alatet, par exanp, pou enn lekol, li enn rekter, li enn headmaster, kouma ou apel li, li, li reprezant konsey d'administrasion oubien le board. Le minister mem. Le minister mem, vwala. Donk, li, li top management la. So responsabilite, les mo koumans par limem dabor, li, li bizin asire dabor ki so komite pilotaz inn met dibout, li'nn resi nom so Quality Management Representative, li'nn aprouv sa konstitision komite pilotaz la. Lekip la. E osi, li finn etabli bann kominikasion ant plizier nivo, right? E li bizin empower so QMR, parski so QMR, over and above sa ki li fer normalman, li bizin enn reporting direk. Avek le top management. Wi, li bizin enn reporting direk. Donk, ena sa. Alor, nou repran mintnan le top management so responsabilite. Enn de sa ki norm demande, li dir, sa direksion la, de par lapersonn rekter ou headmaster, li bizin finn evidanse, atansion le mo, hein, li bizin finn demontre ki li finn kominik a tou selwi dan sa lekol la, linportans pou reponn bezwin bann zanfan, paran, minister. Enn. E dezieman, de par lalwa. Par exanp, a Moris, nou ena Health and Safety Act, nou ena Environmental Protection Act, tousala, li bizin vinn kelkepar, vinn evidanse ki li kominik linportans pou reponn a sa bezwin la. E sa, kouma nou fer sa? Ki evidans, vwala. Li bizin vinn demontre ki li reyini so bann lietnan, so bann head of, so steering committee, exanp, li finn apel zot tou, li dir, "Ala, sa apel Environmental Protection Act. Sannla apel Occupational and Safety Act. Sannla se Education Act." Li bizin fer konesans. Mo pa dir li bizin lir tousala. Li bizin vinn kelkepar kot li tre kritik, tre pertinan, vinn souligne, vinn dir, "Atansion, isi dan lekol, nou bizin, ala ki nou bizin obzerve, kouma nou bizin travay, ala nou disiplinn baze lor tel, tel zafer." E apre, nou ena enn curriculum a swiv, nou ena enn syllabus a konplete, a respekte. Donk, tousala, vedir sa, li pe osi reponn le bezwin de sa paran ek sa learning community la. Alor sa, kouma li fer sa? Li fode kwa ki li bizin kapav demontre ki tel, tel dimoun ti asiste sa, li finn kominike. E aster, so bann sef inite, head of section department, bann aster, dan zot tour, zot bizin osi kapav kominik sa inpe plis dan zot lanvironnman kot zot pe travay. E tou sa bizin enn PV, vedir enn prose, ou bizin met bann minutes, si fale, bizin montre enn signatir kan ti fer sa, ki dat ti fer sa. E konbien fwa nou repet li, pa enn fwa fini, parski il y a des choses qui changent, right? Maintenant, le top management mem, donk nou konpran so responsabilite vizavi du manuel, le top management et le QMR, hein, sa reprezantan de sa lekip la. Donk, dan le manuel mem, parski eski zot met zot filozofi de lekol, eski zot, parski sak lekol ena enn prinsip, sak lekol ena enn vizion. Alor, koz enn tipe, non? Donk, la direksion, parmi seki mo fek dir, ki li bizin rasire ki tou dimoun konpran bann bezwin legal e bezwin le klian ki apel le learner, li bizin osi propel, li bizin osi deklans, inisie enn devlopman direksion. Apel sa direksion stratezik de lekol. Se sa ki nou apel vision. E vision ki ete, se ki kouma nou, et imin, leswar nou dormi, nou fer ti rev, nou reve. Hein? Sa se rev, nou apel li pou imin. Me pou enn lorganizasion, nou pa apel li rev, nou apel li enn destinasion. Vedir, si lekol la, zordi, nou ena konbien tan nou pe opere, alon dir ki 20 an nou existe lekol la. Donk, 20 an, ala kot nou ti ete, kot nou finn vini. Me mintnan, dan 10 an, kot nou pe ale? Nou bizin kone. Kouma nou trouv dan 10 an lekol la devlope, ki form pou pran, kot li arive? Sa apel sa vision. E enn vision, kouma nou kone enn vision? Li bizin ena kelkepar, hein, enn bann zafer kouma enn bann anbision ase for, ki kan dimoun get li osi, krwar, mo krwar zot pou reisi sa. Donk, li bizin ase for, ase ouver, ase gran, ki li difisil pou atenn, me li atir ou ver li. Alor donk, li dan enn fraz ou de, ou bizin tir nou anbision dedan. Ou bizin kre li. Enn zafer ou dir ki extreman interesan, mo interonp ou, setadir ou dir, be, nou, nou bann et imin, nou reve, epi enn organizasion. E si ou kapav fer enn ti parantez ant lorganizasion ek enn et imin, la, dan sa loptik de kre enn anbision, enn rev, enn vizion pou lorganizasion. Ou kone, souvan defwa, kan mo fer formasion, mo abitie dir bann dimoun ki zot kone, zot pe ekout mwa, zot pou rapel. Enn de bann premie zafer ki mo fer avan mem koumans met enn sistem dan enn lorganizasion, ki li lekol, ki li prive, ki li manufacturing service, nou toultan, mo fer konparezon avek enn et imin, avek enn lorganizasion. Si mo dir ou, ena plis de similarite ant enn imin ek enn lorganizasion ki ena diferans. Ou pou trouve li vre. Parski nou donn nesans enn dimoun, nou donn nesans enn lekol, enn lorganizasion. Nou donn li enn nom. Li grandi, ena 10 zanfan, li vinn 20 zanfan, 100 zelev, 200 zelev, tan profeser, lekol la koumans koni dan larezion, internasional, ki pe fer? Ou devlop li. Li parey kouma dimoun la osi parey. Ok. Ou donn nesans a enn dimoun, ou donn li enn nom, e li koumans stati, koumans devlop li, li koumans gagn estim, dimoun konn li dan rezion, dimoun konn li internasional, dimoun konn li dan lemond, li parey. Li fini par inpoze. Si toutfwa ena enn diferans ant enn lorganizasion ek enn dimoun, ena enn sel. An term de lifespan? Se ki, zisteman, nou la pou disparet, demin nou pe ale. Ok. Me enn lorganizasion, non. Enn lorganizasion kapav, ena mo biro, ena, mo pran enn lorganizasion ki fer bann prodwi ki la depi 400 an, 500 an, pe ankor existe. Ok. Selwi ki met li dibout, inn fini disparet. Konbien zenerasion inn ale? Leg so bann zafer a zenerasion. Sa vedir, si nou ena enn vizion, kouma nou ena enn vizion pou nou? Tou dimoun, parfwa ena dimoun pa dir so vizion, li gard li dan so leker, right? Swa li dir, li kapav dir sa pou so fami. Ena dimoun ena enn vizion kom enn bon papa. Ok. Ena dimoun kom enn gitaris, li ena enn vizion. Vizion. Oubien dan so biznes, li ena enn gran vizion. Donk, tousala, ena li imin. Ok. Me nou ena pou lorganizasion osi, pou lekol osi, nou bizin enn vizion. Parski sa determinasion la mem, si tou sa bann dimoun ki travay otour de sa lorganizasion la, se sa ki fer zot atire e devlope toulezour. Sinon, pena sans. Donk, extrememan interesan, hein, sa nosion de vizion la. Ki bann lezot aspe odela de sa vizion la, mintnan, pou ki nou kapav al dan enn bon direksion dan enn lorganizasion? Ki bann lezot aspe ki nou bizin, dizon, devlope dan nou sistem ou dan nou maniel? Wi, zisteman, mo ti pe dir, resaman, mo ti dan enn pei Lafrik de Lwes, kot mo ti fer enn prezantasion lor lakalite dan sekter ledikasion, dan enn liniversite, hein. Ok. Donk, mo demann lodians, dan enn liniversite, kouma ninport ki lorganizasion, ki zot prodwir? Ok. Ki nou prodwir? Right. Ok, se bann servis edikatif. Enn leve dir, nou prodwir bann gradie isi. Me ok, tre bien. Ok. Interesan. Bon, ok. Mo dir, dir mwa enn ti kou sa bann gradie la. Ler zot kit liniversite la, zot ale. Ok. Zot gagn travay toutswit. Alon dir lemarse travay, ena travay. Me eski zot gagn travay la toutswit? Oubien si pa pe gagn travay, eski zot kapav fer kiksoz pou zot mem? Donk, ki nou pe fer la? Nou vizion, li pa selman dan 10 an nou pe vinn enn pli gran liniversite dan lemond, nou gagn drwa reve gro koumsa. Wi. Me atansion, nou bizin kone ki gradie nou pe prodwir demin. Ok. Eski li enn gradie prodiktif? Pa selman li fit dan lasosiete, ok, me eski li prodiktif? Wi, wi. Donk, ki bizin fer aster? Nou bizin konpran inpe dan lefitir ki pe arive. Sa nou dir, pans bann kiksoz inpansab osi. Nou pa ti kone pou ena enn outbreak H1N1, pa ti kone ena tsunami, me tousala ena aster. Me ki nou bizin fer? Fer provizion. Nou bizin, exakteman, nou bizin pran bann sertenn done reel e forecast inpe. E kan nou pe devlop enn vizion, pa selman nek bann zoli fraz, inpresionn enn dimoun pou dir, dan 10 an, ala seki nou pe rod vini. Me atansion, seki ou pe prodwir la osi, atansion, eski li pe bann prodiksion ki vreman pe bizin dan 10 an? Alor, donk, donk, ala vizion la, la. Nou terminn so rev, sa rev, setadir vizion la, li bien gran, li extrememan inportan, dan enn sistem ledikasion, par exanp, Moris. Donk, sak organizasion met an plas so vizion, me odela de so vizion, li bizin ena enn filozofi osi. Par exanp, dan enn lekol, ena bann zelev ki reisi, ena bann zelev ki pa reisi. Alor, sa enn lot deba ki fer zot pa reisi, hein. Donk, ah bon, ok. Zisteman, kan nou met enn vizion la, nou pa nek met rev la, li la, nou bizin travay li. Ok. Donk, nou bizin kone de tan a ot kot nou ete aster la. Si nou direksion kot nou pe ale, nou destinasion, li laba, dan 10 an. Me nou bizin kone ki simin nou bizin pran. Parfwa simin la, li drwat, parfwa li traver, parfwa li bumpy, parfwa li kapav tro ena kontour, parfwa li difisil, bizin rekile osi. Donk, nou bizin kone ki bizin fer. Se sa ki nou apel mision, setadir, vedir nou parkour. Ok. Sa apel sa mision. Dan nou mision, fer atansion, ena boukou dimoun li pran vizion, mision, melanz ansam. E lanorm, lot kote, li dimann nou enn politik de kalite, sa kou la. Politik, wi, wi. Donk, sa trwa la, ki ete tousala? Apre, lot kote, ena enn objektif de kalite. Enn dir mwa, be, mo ena lobzektif mo konpagni, mwa. Mo ena lobzektif mo lekol, be, sa ena ki lanorm ki pe dimande sa kou la. Alor, vizion, nou konpran. Nou abord mision. Mision vedir, si mo dir dan 10 an, mo lekol pou bizin vinn enn lekol de referans dan lemond. Lekol la pa ankor koni dan Moris la, hein, pa fer nanye. Sa se, nou dir. Me mo rev sa, mo rev bizin gran. Gran. Kan ou tann sa, ou bizin per. Se sa ki apel vizion. Ok. Right. Donk, aster, kouma pou ariv laba? Mo bizin fer kiksoz ki pou amenn mwa laba, mo pa nek asize, mo atann. Donk, ki mo bizin fer? Mo bizin vinn dir, dan laspe edikasion la, tou lekol pe donn edikasion. Wi. Me mwa, mo pou fer enn ti diferans. Mo pou donn li petet avek enn lot lapros, avek enn lot, mo pou plis learner centered, ki zis kouver, mo'nn kouver enn sapit, mo'nn fini, mo al mo lakaz. Petet enn lekol ki konsantre, pena bann esek. Se enn mision sa. Me vwala. Donk, seki mo pe dir. Donk, mo bizin asire ki dan omwin minimum, ena boukou aspe, me enn aspe se mo educational service. Kouma mo teaching ek mo learning, kouma sa pe deroule? Enn, ki mo bizin fer? Deziem, kisannla ki dan mo lekol? Kisannla mo pe konsantre zis lor zanfan? Mo ena enn lot klian ki nou apel enn klian indirek, ki apel minister. Paran. Paran. Si paran pe pey mwa, li enn klian direk. Si minister pe pey on behalf of parent, ki mo bizin fer sa kou la? Mo bizin kone si pa minister la osi, li satisfe avek seki mo pe fer. Mo pa bizin selman mezir satisfaksion le paran atraver enn PTA. Mo bizin osi get enn ti kestion, sorry, me zelev, kouma li persi ladan li? Setadir, si nou dir paran li klian, le minister, si li klian dan Li konsomater. Li konsomater. Li konsomater. Se pou sa mo ti dir, ena enn zafer ki apel Equilateral Triangle of Educational Success. Vedir sa trwa la, profeser, zelev ek paran, sa bizin konekte, soude, zame detase sa. Enn parti detase, la mem kot ou koumans, ou kapav gagn bann esek, bann esek. Donk, mo revinn ek sa mision la, aster. Mo'nn koz prodwi, servis. Mo'nn koz kisannla. Aster mo bizin koz ki kote. Ki kote mo boundary, ki kote bann zanfan dan mo rezion, mo catchment area, kisannla. E ki teknolozi mo pe servi. Right? Aster, get resaman ki'nn arive. Parfwa, kan nou ena enn maler, nou tir bann opportinite ladan. Toultan enn maler, li vinn, wi, vwala. Become wiser. Enn outbreak nou ti ena resaman. Ki'nn arive? Sa'nn deklans lor boukou lekol inisie bann learning atraver computers. Atraver teknolozi. Vwala. E sa vinn normalize, nou kapav dir. Kot dimoun ti pou dir, be, pa kone, les li vini kan li pou vini, sa kou la nou oblize pous li. Non, bizin kominikasion. Donk, sa li form parti mision. Vedir, ki mo pou fer dan sa journey la, dan sa parkour la, pou amenn mwa ver sa destinasion la? Sa se enn. Mintnan, polisi la ki ete sa, aster. Politik de kalite. Wi, politik de kalite. Sa la ki ete. Lanorm dir nou, nou bizin aster vinn montre nou langazman anver donn sa satisfaksion la. Alor, ki nou bizin fer? Nou bizin dan enn dokiman vinn dir nou lekol ki nou fer isi. Right? E kouma nou fer li? E a ki? Apre, nou vinn dir ki sistem internasional nou pe aplike kom enn zouti, kom enn mekanism pou donn satisfaksion klian. E sa mekanism ki nou apel Quality Management System la, ISO la, kouma nou rasire ki nou met li an plas, li pe marse, nou pe amelior li, e kan nou pe amelior li, li pe permet nou amelior nou servis anmemtan. E sa ki nou apel enn politik de kalite, nou apel quality policy, ou kapav met li dan komie langaz ou le. Dizon enn exanp, nou kapav dir, enn politik kalite. Nou ena nou, kouma dir, nou customer. Wi. Setadir konsomater, zelev la. Wi. Nou ena, nou dir, nou core process, ledikasion. Wi. Enn lekol anvi kre so politik de kalite. Wi. Dizon sa premie fraz ki li pou mete, ki li kapav dir? Li bizin dir nou, ala fraz la kouma li dir, nou, dan lekol X, Y, Z, nou pe pran langazman pou nou donn enn servis edikatif ki li reponn bezwin internasional, li reponn sa ki curriculum inn demann nou, e li pe reponn osi bezwin sa sosiete otour ki lekol la ete. Right? Nou pe reponn sa. E nou bizin rasire ki a sak fwa nou pe donn, nou konsistan dan sa servis la. Dan nou apros. Pa sa lane la mo'nn fer bien, lot lane, be, inn bes enn tigit parski fer ena bann de trwa ti absan, pa. Li pa posib sa. Nou bizin konsistan, okontrer nou bizin amelior plis de sa. Sa se enn de premie fraz ki bizin ena dan sa politik de kalite. Ek de trwa fraz, e dernie fraz bizin touletan ki sa politik de kalite la bizin revi, nou bizin revwar li sak lane, enn fwa omwin, parski i arive dan lekol nou finn azout enn nouvo aktivite, oubien lekol inn al ouver enn lot ti brans par la. Donk nou bizin vinn reget li par rapor a sa. Ok, piske sak lane bann organizasion, zot bann vizion, zot bann objektif sanze. Donk, nou abord mision, vizion, politik de kalite. Qu'est-ce que c'est que objektif kalite? Objektif. Donk, nou ena, fer atansion, nou pa konfonn avek objektif lekol la. Nou ena lobjektif corporate, kouma nou apele, right? Li o nivo lorganizasion la mem. So lobjektif, se rasire tou mars bien, tou profeser an plas, tou linfrastriktir an plas, tou kote finans, tou resours. Ale, sa se bann lobjektif. Lerla ena bann stratezi, kouma fer, kouma realiz li. Me dan le sistem. Le sistem pou quality objectives, ki nou pe dir isi? Nou pe rod vinn dir, aster, pou nou kapav permet sa promes ki nou fer dan sa quality policy la, pou donn enn servis ki reponn a sa, kouma nou fer li? Vedir, par exanp, si sa lane la, mo trouve ki mo bann zanfan dan lekol, so nonb inn ogmante, donk, mo bizin get mo bann linfrastriktir. Ok. Mo bizin get bann resours. Donk, mo sorti enn objektif pou vinn dir ki mo kont fer par rapor a sa. Deziem, si mo, kouma, ala resaman, nou ti ena enn problem lagrip. Lagrip, wi. Ok? Donk, ki mo fer aster? Ki mo atann lot lagrip vini? Non. Non. Nou revwar nou objektif. Mo met enn objektif, kisannla mo bizin sansibilize? Pa selman profeser, pa selman paran, kar zanfan la osi. Wi. Ki linterval mo sansibilize? Parski ou kone, nou, et imin, nou, inn dir nou enn kou. Kar nou bliye. Ok. Nou bizin reget li, parski ou pa bliye, nou finn rant lete la. Liver pou revini la. Ok. Nou kapav retourn dan enn sitiasion ankor ki kapav prepar nou o pir. Me vwala, o pir. Donk, nou bizin bann objektif koumsa. Par exanp, objektif li kapav resours, konpetans profeser, infrastriktir, rezilta. Rezilta. Zelev, enn lekol inn prodwir a 97 %, li dir, pourquoi pas 100 %? Pourquoi pas 100 %? Right? E maintenir 100 %, sa se enn objektif. Sa se enn objektif. Wi. Aster, nou kapav fer enn letid, nou pena enn objektif, nou fer enn letid pou sorti enn objektif. Ala, nou anvi gagn sertifikasion ISO pou nou lekol dan 3 mwa, enn objektif. Sa se enn objektif. Donk, se sa objektif de kalite. E sa, fer atansion, nou bizin ekrir li, e li bizin mezirab, nou bizin atenn li, nou bizin achievable, nou bizin enn target ladan, e nou bizin kikenn responsab. Nou bizin enn objective owner. Ok. E atansion, si nou met enn objektif pou 6 mwa, pa atann 6 mwa pou al kone ki'nn arive. Wi. Parfwa, li tro tar. Wi. Ena bann spesifisite kan nou kre bann objektif, nespa? Eski ena bann zanr, pa bann regleman, kan nou kre enn objektif, ki bann, dizon, bann eleman kle ladan? Kouma ou dir 6 mwa? Sa se enn, apel sa SMART, apel sa. SMART. SMART. Ok. Li bizin spesifik. Ok. Ou konpran? Si demin mo dir ou koumsa, ou kone, mo anvi konstrir enn bungalow pou ou. Ou pou dir, be, li paret ou pe reve. Ok. Me si mo dir ou, ou kone, mo pe anvi konstrir enn bungalow, enn lasam avek dibwa ki mo pe gagn an kado, plis enn terin kikenn pe donn mwa, e sa kapav pran 2 an pou fer li. Ok. La ki'nn arive la. Koumansman, mo dir ou, mo anvi konstrir enn bungalow. Li vag. Vag, ok. Me apre, mo dir ou, ala kouma li spesifik, li achievable, li measurable, li realistic, and then time bound ladan. Time bound. Mo dir ou dan 2 an. Zisteman, sa se bann eleman kle ki nou bizin garde. Setadir ki nou dir nou SMART. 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 Specific, measurable, achievable, realistic, ek enn target. Atansion, SMART inn vinn smarter, aster. Ki nou azout enn ER avek li. E la, se, atansion, sa zafer ki ou pe fer la, eski li efikas, wi ou non? Eski se enn zafer bizin fer? Is it the right thing? Apel sa effective. Effective. E ER la, se review. Ok. Se sa ki mo ti pe dir taler la, ki ena dimoun, kan zot met enn objektif 6 mwa, zot atann 6 mwa, apre zot gete ki'nn arive. Li tro tar, trwa kar ditan. Ok. Ou bizin ena bann interim review, apel sa. Dan 6 mwa la, ou bizin dir, sa objektif la, eski nou revwar li sak mwa, nou get enn kou ki progre, ki so lasevman, kouma pe deroule. Donk, pou fer sa, wi, kominikasion intern, extra inportan. E se sa ki sa fer sa, le QMR ki responsab. Li, li responsab pou sorti bann objektif la. E tou sa bann objektif la, ena so bann owner, kapav inite X, tel objektif, e tou sa bizin gagn endorsement, vedir aprobasion top management pou sa. Wi. E nou bizin fer bann rapor de tan a ot. Sak steering committee ki zwenn sak, sipa 3 mwa enn fwa, 1 mwa enn fwa, li depann, li bizin get sa bann zafer la, par exanp. Kan li fini ek so quality policy, sa lekip la, fer atansion, so bann quality coordinators, bann la osi ena bann responsabilite, bann otorite. Kapav evok enn tipe sa bann responsabilite. E li bien inportan. Ena boukou dimoun konfonn kan ou koz avek zot premie fwa ou dir sistem de kalite, e ou kone dan mo scheme of service, pena sa zafer la. Wi. Anou koz laverite la, atansion. Wi, ok. Non, me si zot fer parti de enn komite ki le top management inn dezigne, se enn bann responsabilite. Se bann responsabilite, atansion. Ena enn zafer ki apel duties, responsibilities, authorities. Sa duties la, inn fini dan nou scheme of service. Si mo enn profeser matematik, mo fini kone mo travay, li la, kouma mo bizin fer, mo fer mo klas. Sa se duties. Aster pou sak duty, mo ena mo responsabilite pou sa duty la. Me kan mo pe koz responsabilite ek otorite pou enn sistem de kalite, vedir si mwa, kouma enn profeser matematik, zot nom mwa kouma enn manm de sa steering committee la, la se enn additional responsibility ek authority. Ki ete, se ki mo bizin partisip dan devlopman sa sistem la. Sistem la. Mo bizin partisip dan so miz an ev, vedir inplimant li. Si mo enn sef de departman, mo bizin rasire ki bann prosedir dan mo departman, bann la pe konpran. Mo devwar pou al explik zot si zot pa konpran. E mo bizin donn enn feedback, enn retour d'information a sa komite ki pe pilot sa sistem la. Donk, mo osi responsab devlopman, formasion, met an plas e asir so maintenans osi. Ok. Si toutfwa demin, le QMR vinn dir mwa, Chris, ou kone ou seksion so prosedir inn sanze la, donk mo bizin rasire ki mo'nn gagn sa ki azour, inn tir sa ki obsolet de sirkilasion inn ale, e mwa, aster mo bizin remet azour mo bann dimoun ki travay akote de mwa pou vinn dir ki, atansion, prosedir inn sanze, nou bizin travay koumsa aster. Enn dernie zafer inportan dan sa lemision 5 la, setadir nou koz lor kominikasion intern, le QMR, li avek so komite, steering committee, ki dayer li dirize, li al sers bann done, bann statistik, bann informasion pou ki kapav update le sistem, kouma nou dir. Epi, ena enn zafer extreman inportan, se le review, kouma nou dir, le management review. Ki zot fer dedan? Avan mo vinn management review, atansion, nou bizin koz kominikasion extern osi. Wi, nou koz intern. Intern. Wi, ok. Donk, kominikasion extern, kisannla? Paran, se inportan. E progre, nou, tou sa ki nou fer dan enn lekol, nou bizin osi met minister okouran, sa ki nou pe fer. Aster, nou ena bann dirzans. Par exanp, arive enn zour, gro lapli, pa kone ki pou fer, nou pran enn sertenn desizion. Nou bizin kapav kominik avek bann otorite. Nou bizin kapav kominik avek, par exanp, lanbilans, nou bizin kapav kominik avek lopital ki pli pre, lapolis, fire brigade, tou sa. Nou bizin enn sistem ki efikas. Nou bizin teste sa. Nou bizin fer similasion enn de fwa. Pa nek selman ekrir bann ti prosedir, si an ka nou trouv enn dife, ala ki sa ou bizin dir, sa la kouma li fer, kot li telefone, nou ena li, li bon. Ok. Me mo konsey similasion. Vedir de tan a ot, demann fire brigade vinn dan lekol la, montre kouma trap dife la. Li bien zoli pou get enn, ou trouv sa laparey pou tegn dife la, bien zoli, bien pandan, enn zoli lansegn, la ou mete in case of fire ki bizin fer. Demande konbien dimoun kone kouma pou trap sa, kouma pou tegn. Zisteman. Alor, vwala. Nou ariv a lafin nou emision, donk ena boukou pou dir lor sa external communication, kouma ou dir. Ena enn kestion ankor ki pou res pending, se le management review. Nou pou gagn lokazion repran sa dernie kestion la dan nou prosenn emision. Dan nou prosenn emision, nou pou koz lor bann resours, management, hein, bann resours, ankor lor planning. Lor planning osi. E mo swete ki zot inn apresie nou emision. Nou pou dir zot a la prosenn e orevwar.